ras mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami, rikut ras rayan Tuhan i ja pe kita ringan i bas paksa enda. Wari si peempatken, ibereken Tuhan kengasupen man banta kerina, sada kesempaten si cukup berharga kal man banta. Ikut kita merenungken Kata Dibata si menjadi palas renungen i bas kita ngikuti pekan doa enda. Kekelengen kami kerina, gegeh si rehna i bas Dibata nari, mpengasup kita ngangkai ras kami nehken kata enda, gelah jadi sada dasar si megegeh, lako banci silakoken ras sipakeken i bas kerina kegeluhenta. Sipindo gegeh man Dibata i bas pertotonta ras kita ertoto. Ajari kami tetap, Tuhan, nuriken kebenaren KataNdu, ras kerina perbahanenNdu si mbelin man kami, ikataken kami bujur pe tole ku Kam. Ajari kal kami kerina i bas mpepanken KataNdu ras ndalankenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. I bas Kristus enda pertoton pengarapen kami. Amin. Perpulungen kekelengen kami, Kata Dibata si menjadi dasar ntah pe palas perenungenta, e mengkapen i bas Keluaren pasal 2 ayat 1 seh ku bas ayat 10. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Musa tubuh. Sanga si e, sekalak suku Lewi erjabu ras sekalak diberu si sada suku ras ia. Jenari ipupusna me sekalak anak dilaki. Kenca idahna rupa anak e mejile tuhu-tuhu, e maka ibunikenna 3 bulan dekahna. Tapi kenca lanai terbunikenca, ibuat nande anak e sada keranjang si ibahan i bas batang rengo nari, jenari ilapisina alu damar gelah ola ku bas lau. Itamakenna anak e ku bas keranjang e, jenari icibalkenna i tengah-tengah dukut si mbages i tepi Lau Nil. I dauh-dauh nari tedis turang anak e ngenehen ntah kai kari jadi man bana. E maka reh me putri raja ridi ku lau belin e. Sanga ia ridi, erdalan-dalan dayang-dayangna i tepi lau. Rempet idah putri raja keranjang i tengah-tengah dukut si mbages. E maka minter isuruhna sekalak suruh-suruhenna si diberu muatca. Italangi putri raja keranjang e, idahna sekalak anak dilaki i bas. Tangis anak e, e maka mekuah atena, "Uga pe anak kalak Heber enda," nina. Kenca bage isungkun turangna ndai putri raja nina, "Ntah kulegi atendu sekalak diberu bangsa Heber gelah ipepinemna anak enda?" "Merandal, to legiken," nina. E maka lawes si nguda-nguda ndai ndilo nande anak e. Ikataken putri raja man nande anak e nina, "Baba anak enda, pekena-kena, kubereken pagi upahndu." E maka ibabana ras ipekena-kena anak e. Kenca enggo cukup umur anak e, e maka itaruhkenna man putri raja. Ibahanna jadi anak angkatna, nina i bas ukurna, "Kuangkat ia i bas lau nari, e maka kubahan gelarna Musa." Cibarendam pengogen Kata Dibata sebagai palas perenungenta, alu tema, "Ersada guna nehi sura-sura Dibata." Syalom ras mejuah-juah kekelengen kami. I bas wari si sendah enda, i bas kita ngikuti pekan doa wari si peempatken, sada hal si tentu perlu siinget i bas kegeluhenta kekelengen kami emkapen. I bas kita nggeluh i bas doni enda, Tuhan memberikan kemampuan kepada setiap orang. Setiap jelma si nggeluh i bas doni enda lit pemere-pemere Dibata si berbeda-beda si lit i bas kita kerina. Pemere-pemere Dibata e labo ibereken Dibata man banta gelahna bage-bage saja ngenca. Labo enda sada hal si ipediat bage-bage saja pemere Tuhan i bas geluhta. Tapi kekelengen kami, segala sesuatu pemere Dibata i bas kegeluhenta, Tuhan memiliki tujuan terhadap apa yang Dia berikan kepada kita. E maka kita si ngaloken pemere Tuhan, wajib kita bertanggung jawab i bas makeken ras mengembangken pemere Dibata si lit i bas kita. Adi sioge kembali kitab Kejadin 2 ayat 18, manusia tidak dibiarkan oleh Tuhan nggeluh sisada. Manusia selalu membutuhkan kehadiran orang lain gelah banci nggeluh sisampat-sampaten. Bage pe adi sioge kitab Heber 10 ayat 24, Sada perintah si ibereken Tuhan man banta emkapen guna kita nggeluh si sampat-sampaten. I jenda me teridah la lit istilah si sada pe aku ngasup, sekalak pe aku banci kulakoken kai si banci ateku kulaksanaken. Tidak selamanya seperti itu. Tapi kita butuh nggeluh si sampat-sampaten, karena kemampuan kita untuk melakukan satu hal, setiap pribadi sudah Tuhan berikan guna banci sipakeken. Terdauhen kekelengen kami, mari kita belajar erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta enda. Adi sinen i bas Roma 12 ayat 6, si naruhken kita kerina guna banci tetap kita memperdiateken keperlun kalak si deban. Janah i bas memperdiateken keperlun kalak si deban tentu ngeruntuhken sikap egota, gelah ula kal siakap kita si pentarna ras si beluhna. I bas kita memperhatikan, tentu i je lit sikap peduli, empati ras engkelengi ras si debanna. Bage ka pe erpalasken Keluaren 2 ayat 1 seh 10. Mari kita melihat uga enda i bas nehken sura-sura Dibata, gelah banci kai si isura-suraken Dibata arah ketubuhen Musa tersehi, melala kal i je kalak si mereken kontribusi arah pikiran, ide, tenaga, ras kengasupenna guna banci nehi sura-sura Dibata e. I bas ketubuhen Musa, enda orang-orang yang dipakai untuk menyelamatkan Musa bukan kebetulan, tapi bagian rancangan daripada pendahin Dibata guna nehi sekalak pemimpin arah kehadiran Musa. Kekelengen kami si idah i jenda rikutken kai si iperintahken i Mesir. La banci lang anak-anak dilaki i bas kalak Israel nari wajib ibunuh. Kai dasarna mbiar kalak Mesir? I bas keturunen kalak Israel nari ntah pe kalak Heber, lit pagi anak dilaki e erbahanca megegeh kekuaten bangsa enda. Ketakuten enda me erbahanca lit sada perintah kerina anak dilaki wajib imusnahken. Tapi ketika Musa, si enggo irancang Tuhan menjadi pemimpin man kalak Israel, ketubuhenna ku doni, amin pe dalam situasi la kondusif, situasi la aman, tapi kai si enggo irancang Dibata e tetap tersehi. Alu litna kalak ersada arih guna nehken sura-sura Dibata e. Contohna si idah, mulai enda Musa tubuh, lit peran serta daripada Siprah ras Puah. Duana bidan i bas ia ndalanken dahinna enda, ia pe enggo ndatken perintah i bas kerajaan Mesir nari. Tapi engkai maka banci Musa lolos? Tentu pekerjaan mereka sendiri sebagai bidan si harus ndalanken kai si iperintahken raja man bana, berarti la ilakokenna, lolos dari sensor kelahiran Musa e. Seh makana selain daripada e, lit Johebed e me kap nande Musa. Ia pe ibereken Dibata salu kuasana lako banci mpeturah ukurna nelamatken anak e. 3 bulan ibuniken, kenca lanai terbuniken, turah ukurna enda mbuat sada keranjang, seh maka keranjang e ilem alu lem si cukup paguh, gelah ula kal ku bas lau, gelah ula kal anak e terancam oleh lau si masuk ku keranjang e. Seh ilakokenna e itamaken me Musa bas keranjang ndai, tamaken me i tepi Lau Nil enda i bas dukut-dukut si mbages kal gelah banci anjar-anjar permombakna. Enda tentuna sada harapen sekalak nande. Dengan berat hati dia lakukan uga maka anakna e selamat. Enda peran serta Johebed i bas paksa e. La terjeng Johebed, lit Miriam. Miriam enda turang Musa, si mperdiateken ia i dauh-dauh nari uga kerna keselamaten Musa. La terjeng e ngenca kekelengen kami lit anak Firaun si enda biasa ridi-ridi i tepi Lau Nil e. Tentuna lit harapen si ngelakoken e, baik i bas Yohebed bage ka pe Miriam, gelah banci Musa enda terselamatken oleh kehadiren anak Firaun si sangana ridi. Singkat cerita kekelengen kami, orang-orang yang dipakai untuk menyelamatkan Musa enda, arah perkuah ate si turah i bas ukur anak Firaun, nurikensa perkuah ate enda me menyelamatkan Musa rikutkan rancangan Tuhan. Perjalanan kelahiran Musa seh ia mbelin dihantarken menjadi sekalak pemimpin man bangsa Israel. Kerina enda ipake Dibata orang-orang yang mau dipake guna nehi sura-sura Dibata e. Perukuren si tetap nggit ipelimbarui ras ipake, tentuna enda jadi sada sarana Tuhan nehken sura-surana. E maka i bas kita ngikuti pekan doa wari si peempatken enda, apakah kita memiliki hati yang mau dipake oleh Tuhan di dalam hidup kita? I bas kita nggit ipake Dibata, nehken sura-sura Dibata i bas kegeluhen setiap orang yang sudah Dia pilih, banci saja arah kita dalanna. Adi arah kita dalanna maka kalak banci jore, apa masalahnya? Adi kita ipake Dibata dalanna guna banci ncidahken kuasaNa man kalak si deban, kita selaku kalak si tek bersedia untuk itu. Ula ka cian ateta, ula ka enda pudi-pudi wari enda sikataken, "Erkite-kiteken aku maka enggo bagah, erkite-kiteken aku maka anakna enggo sikap sekolah kerina, gundari tual kal ngerana," la man belasenken hal si bage. Tuhan punya rencana terhadap orang pilihannya. Mungkin salah satu orang yang Dia pilih adalah kita, guna banci nehken sura-surana man kalak si deban. Engkai makana kita la bersedia ketika kita menjadi orang pilihan Tuhan? Ketika kita orang yang Tuhan percaya untuk bisa arah dirita kalak si deban ndatken rejeki, kenapa kita mesti keberatan? Harusnya kita bersyukur kepada Tuhan, "Kenapa melalui aku?" Berarti tek Dibata man kita. E maka perukuren si perlu sipeturah kita bagi i bas Roma 12 ndai. Ula kal kita menganggap dirita si paling hebat, tapi melalui diri kita harus kita memperhatikan, mperdiateken kegeluhen kalak si deban. Enda me si perlu rusur sitotoken man Tuhan. Uga maka kita mengerti akan rancangan Tuhan bagi diri kita dan bagi kehidupan kita. Sejauh mana Tuhan bekerja atas diriku? Uga Tuhan makeken diriku guna nehken sura-surana? Selalu kita doakan gelah arah pertotonta e kita dimampukan untuk menerima segala kehendak Tuhan i bas kegeluhenta. Uga maka perukurenta enda perukuren si setia man Tuhan. Uga makana kegeluhenta enda kegeluhen si siap kapan saja dipake oleh Tuhan guna nehken sura-surana. Enda me sebagai renungen man banta i bas kita ngikuti hari keempat Pekan Doa GBKP i bas wari enda. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur melala Tuhan i bas persingetNdu man kami. I bas kami enggo iingetkenndu, uga kami kerina mbere diri kami guna nehken sura-suraNdu. Ajari kal kami tetap guna ndalanken si e. Make geluh kami, geluh si sampat-sampaten, geluh kami saling perdiateken sada ras si debanna. Bujur Tuhan, kataNdu mpersingeti kami gelah reh payona i bas kami ncibalken perukuren ras kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.